Республика күні Қазақстанның тәуелсіздігінің қарлығашы деп айтуға барлық негіз бар. Осы Республика күнінен бастап Қазақстанның тәуелсіздігінің тұғыры нығайып, ең негізгісі біздің еліміздің осы тәуелсіздігінің институционалдық негіздері жасалды. Осы күні барлығымызға тек қана жақсылық, бақ, береке және ең негізгісі еліміздің тұғыры биік болып, біздің елімізде әділеттілік орнап, халқымыздың ынтымақтастығы, ықпалдастығы артып, Қазақстан әрқашан алдыға баса берсін.